Rongkhang MAC constituency arlo lapusonsi prekjam arong along tovar kememe pin adim aklong an Rongkhang constituency a MAC Longbison Bey pen kahumri pedoponsi tovar kahingno arong along an prapjin pen tovar kepame ponthuji aphan prekjam arong along kahumri dam. Lapusonsi Rongkhang constituency arlo along kedamtang lang kethe kevang pen lang kanglum pen tovar kahingnodun penang an arong along nangdolo. Lapen inglong malom abangke arve kejang pen ajok tovar kanglem haihui pen ajok rat atum pen kacheleng akesung nangdolo. Labangso pen ajok kedamtang Paipai niphai 25 arni MAC Longbison Bey lapen Rongkhang BJP Mondol Committee abutung atum pen chelangsi Rongkhang constituency arlo Chengbiri Lindok Rongpi arong, East Bhelapara Satgaon arong along pen danglok Vothatlangso ahavar malom an sitame kahumri dam pedoponsi prapjin pen tovar kepame ponthu-eji aphan rong arat atum pen chetong tekang pen ning pathe tekangsi rong arat atum akeduk kesung aputhak pen kedanglok rong arat atum pen rong along akenangsot prekjam ason akar-i aputhak MAC Longbison Bey pen amethang ahem arbung atum along Rongkhang constituency arat atum pen chingki chethan padopon. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.